oleme siis rõõmsalt tagasi . Teie ees on ka täna Triin , nagu näha , siis ma ei ole üksinda . Tema on ka üks minu õpilastest . Ma ei arvasta isegi võib-olla kasutada niisugust sõna nagu õpilane , pigem me siis täiendame üksteist ja olemegi seda teinud juba mõnda aega . Ja me siin mõtlesime väga pikalt , et mida me siis täna vaatama hakkame ja jõudsime otsusele , et vaatame kahte asja , vaatame sõda , mida Triin ei tahtnud vaadata . Ja vaatame siis ka tervist , väga paljud kardavad koroona tagasitulekuid ja muid haigusi . Vaatame need mõlemad asjad ära . Mul oli need Mooni kingitud kaardid käes , mis on siiamaani uued . Ja vaatame siis , alustame siis äkki haigustest , vaata siis noh , sind huvitas see teema , eks ju , et haigused , kas on järgmine aasta või siis see aasta lõpp midagi tulemas . Millega me peaksime siis arvestama , eks ju ? Vaatame , mis on kõige nagu parem kuu . Juulikuu järgmine aasta . Ja mis on selline nagu ohtlikum kuu ? Mai . Ütleb , et maikuu on selline ohtlikum kuu järgmine aasta ja juuli on selline hea . Vaatame , mis need on , vaatame , mis märksõnad sinna  just tervise alal , siis me paneme just tervist , eks ju , inimeste , üleüldist inimeste tervist . Juuli näitab üldse , et inimestel on mingi armumiste kuu , noh , see on ikka suvekuu , kus kõik on nii avatud , inimestel on ju noh . ja seelikud lehvivad , eks ju . Aga kuidagi läbipõlemist hästi paljudel näitab maikuus , siis tuleb karjäärikaart kõrvale . võimalik , et inimesed ongi ületöötanud , väga paljud inimesed võivad olla leidnud mitu tööd omale , et otsa otsaga kokku tulla , eks ju . ja väga paljudel siis võib tulla läbipõlemine hoopis , et siis nagu stressi või selles vallas siis näitab hoopis sellist suurt teemat . Ma võtan need huvitavad kaardid , sina ei ole ka neid näinud , eks ? Esimest korda vaatame . väga ilusad . Ma segan kaardid ära ja ma tahan , et sa teed mulle , oota , ma segan ühe korra veel . seda , kui seda on nii palju , neid pidi 200 tükki siin olema . tee mulle pakk pooleks . ja kumma me jätame ? jätame selle . selle . ja me küsime siis küsimuse , küsime aasta lõpu jaoks küsimuse , et kuidas on siis rahva tervis ? Paneme Eesti ja paneme välismaa , eks ju . paneme Eesti inimesed ja pane sina siis ka välismaa , ma annan sulle ühe valiku . mina siis vaatangi , Eesti inimestel tuleb siis tulekaart , mis ütlebki , et inimesed võivad olla äkilised , väga tugevad emotsioonid on meil siis aasta lõpuni . mina justkui täna siia tulin , ütlesingi , et ma ei saa endast aru , mul on emotsioonid nii laes . kui ma olen õnnelik , siis ma olen väga õnnelik , kui mul on mingi tülgastus , siis ma olen väga tülgastunud , et ma ei tea , kas on siis täheseisudega seotud , et kuidagi ka emotsioonid käivad hästi üles-alla . Just sellel kuul ma olen märganud ja siin ütlebki , et väga nagu inimesed on väga nagu tundlikud , vaat mina tunnen ka seda , et võib-olla siis ei olegi nagu suuri nagu haigusi tulemas , aga inimesed on tundlikud ja sellest siis on tulnud inimestel võib-olla käitumisega siis natukene probleeme või ma ise ka naeran oma käitumist mõnikord või siukest emotsiooni , mulle mitte omane . kindlasti inimesed ju pelgavad , et tuleb jälle midagi  mis meid suuremalt juba lukustada uuesti . meid pannakse vangi jälle või ? aga ma vaatan korraks Eesti inimese veel . vaata , ta andis ka soovituse , et siin ütleb nagu , et handshake ehk siis nagu käepigistus võõrastega kohtumine võib sulle saada väga tähtsaks ja siis võib-olla isegi meeldejäävaks , ehk siis see kaart võib-olla soovitab , ütleme , et su emotsioone võib-olla , et siis nagu maha tuua , võib-olla uut energiat meil on vaja , sest ma imestan , et meie inimeste koha pealt üldse nagu niisugune tulekaart , sest me oleme loomu poolest väga külmad ja vaiksed . võib-olla siis , et sinna natukene teist rahvust sisse tulnud , võib-olla see natukene ka siis nagu võib-olla aitab ka meid niimoodi , et me ei saa arugi sellest , et me ju kõik õpime , aga tavaliselt me õpime rohkem ju võõraste inimeste pealt kui omade pealt , omasid me võtame iseenesestmõistetavalt  aga sina vaatasid ka välismaama , mis siin siis tuleb ? siga . seakaart . ja mis seal siis ütleb ?
ole siis teadlik ahnusest, eks ju? Greed on ju ahnus. Ja, just mõtlengi, et kuidas, kas tervise poole pealt, et siis võiks... Aga sa vaata, meil tuleb kaks loomakaarti ja järgmine lind. Aga sa oled märgad, meil on olemas ju linnugripp ja meil on olemas sigadel ka ju mingi haigus. Kas see või olla üldse seotud, kui me ütleme, et paneme näiteks kokku mingisugused märgid? Et loomadega. Loomadega. Mina näiteks toon kohe mingisuguse seose siin. Ma näitan teile ära ka, et siis te näete, et me ei aja mingid uilamuljad siin. Et siin ongi näiteks seakaart, eks ju, ja linnukaart. Et mul on, ja kui siin räägid, et ole nagu teadlik sellest nagu kadedusest ja et mõni inimene võib siis rääkida sinu selja taga ja sinu saladusi on ja siis mul ongi tunne, et... Ega siin võib tekida loomade kaudu, siis on mingisugused... Aga vaata, kui sinu, et keegi võib rääkida sinu saladuste kohta, ehk siis mul on tunne, et kui keegi üritab nagu teadlikult seda vaata ise teha, mina olen kindel, et COVID, ma arvan, nüüdseks juba iga inimene, et COVID on kunstlikult loodud. Eks ju, nüüd vist juba iga inimene usub seda. Siin ütleb, kui keegi võib rääkida nagu sinu saladusse, siis mul ongi tunne, et see võib tulla nagu välja. Et keegi jälle laseb kuskilt selle välja, on ju, mingisuguse siis krippi või krippilaadse. Ja siis tuleb nagu välja. Kui see mulle ennem oli ka tunne, et midagi raudselt tuleb nende loomadega. Kas siis on põrsastega või siis... Eks siis selles suhtes, et tundub, et loomad on täna see teema, mis võib meile tuua mingi uue teema ja haiguse poole pealt. Ja me panin ju lisakaardi praegu, eks, et rohkem seda informatsiooni saada, siin tulebki mountain, ehk siis mäekaart, mis ütlebki, et väga suured... Väljakutsed ikkagi. Just, mida me peame siis hakkama ületama. Sama ma arvan, et kui COVID tuli, aga keegi ju arvan, et see tuleb nii suureks läheb. Samas see õpetas päris palju. Et kui ennem ikkagi oldi ju väga kuidagi selles suhtes kinnised, et ei nähtud võimalusi kas või kodukontorite jaoks, siis see nii tüüpiline, et tegelikult see õpetas päris palju teistmoodi võtama. Ja võib-olla inimestele oma tervise eest rohkem nagu hoolt kandma, kui varem öeldi, et umbes, et noh, et köhid seal, et see ei ole mingi haigus, vaata, et võta rahulikult, et mind köhin on ja mul on külmetus, siis tänaseks me juba teame, et sellest asjad on külmetushaigust pole olemas. Ongi meil viirus ikka, meil on bakteriaalne, et inimesed on rohkem haritud, võib-olla ka isikliku hügieeni vallas rohkem. Aga paneme ka järgmise. Okei, tahad lisada midagi? Ma just mõtlesin ka seda, et see on võimalik, et see toobki tegelikult meile ka mingid uued väljakutsed, et kuidas me nende uute haigustega ka välja tuleme, kui toime tuleme ja kindlasti see on ka õppimise koht siin. Aga pane ise siis lisakaart, et ütleb, et suured nagu muutused, millest on vaja siis nagu üle saada, aga pane lisakaart, kus me siis saame üle või siis tume nagu COVIDiga. Oho. Ah, väga hea. Ajutine olukord. Ajutine, jah. Siis mul ongi tunne, et nad nagu tahtsid seda teha, proovisid, kõik said teada ja siis tõmbasid tagasi. Õnneks, jah, ajutine tõesti, vähemalt kaardi järgi. Siit, jah. Aga mina panin ka Eesti siis rahva tervisele on ju, et kui me räägime siin, et meil tekib mingisugused emotsioonide kõikumised kõikidel. Ja siin ütlebki, et asjad ei jää alati seda viisi, et muutus siis tuleb. Aga ma siis panen ka lisakaardi. Ma tahan sinu kaardipakist võtta. Vasaku käega tuleb alati võtta, sest see on südame käsi, eks ju, me ei taha mõistusega võtta. Eesti inimene, vaata, ma tahan siit tulla. Täht. Garanteeritud edu ja soovide täitumine. Ehk siis ma ei näe ikkagi, et meie riigis inimesed peaksid suurte asjade pärast muretsema. Et mina arust ka, et mina kasvatan siin oma lapsi, et ütleme ausalt, et Eesti on tegelikult suhteliselt kindel koht, kus oma lapsi kasvatada. Jah, siin on mingid oma miinused ka, aga tegelikult tuleb keskenduda nendele plussidele, mis meil siin on. Ja meil on tegelikult neid väga palju. Igal pool on tegelikult pees. Et ma olen väga palju maailmas reisinud, ma olen väga palju elanud maailmas igal pool ja muru tegelikult ei ole mitte kuskil rohelisem. Mina mõnda aga tagasi üritasin ka minna, mõtlesin, noh, mulle siin aitab emotsionaal, nagu ma olen, ma lähen, ei lähe mitte kuskil. Sain aru, et tead, selle jaoks, et rahu saada, sa ei pea siit ära jooksma. Sa võid ka selle rahu siit leida. Nii et see aasta me ei näe, aga paneme järgmise aasta peale. Me vaatasime praegu seda aasta.
Vaatasime või? Ei. Ma juba unustasin ära. See aasta oli. Ja vaatame siis, ja ma vaatan siis Eesti inimest, sa võid omale segata maailma asja. Ja mina panen siis järgmise aasta Eesti inimestele. Ma pole üldse arvan, et ümmarguste kaartidega tööd tegema nagu kuidagi. Nii. See ongi epatavaline, see testimoodi natuke. Ma olen ka viimasel, ma võtsin omale õpilased, eks ju, ma mõtsin, et mitte selle mõttega, et ma hakkaks sedagi õpetama, vaid pigem selles mõttes, mida nemad hakkavad mulle õpetama. Mina annan ja teie annate ja ma olengi ju nii palju õppinud ja näete, poleks kunagi arvanud, et mul on ümmargused kaardid käes, otse Hiinast. Mina kasutan ka esimest korda selliseid. Ja õpime koos. Väga kätet. Õpime koos ja vaatamegi siis Eesti inimene, Eesti rahva tervis. Mina vaatan siis välismaad. Ja panengi siis järgmine aasta, ma panen 4 kuu kaupa 4 kuud, 4 kuud, 4 kuud, ehk siis esimesed 4 kuud. Jälle tuleb, ma räägin, et mul on tunne, et meie inimesed on tööorjad. Minul tuleb ainult üle töötamine, palju töötamine, raha teenimine. Et mul ongi tunne, et inimesed on läinud nii paanikasse ja nad ongi hakanud kogu aeg ainult tööd tegema, vaatama mingid lisa asju. Ja siis näitab jälle ainult nagu läbi põlemist ja ainult nagu töö tegemist ja mingid kriitikat. Nii et ma ütlen sulle, et mingid suurid tervisemuresid ma ei näe, ma näen, et meil tulevad ainult tervisemured, mis on tegelikult ise enda loodud. Nii et võtke rahulikult, vaadake enda ümber ja hinnake seda, mis see praegus hetkel on. Et mõnikord me unustame selle kõige nagu tähtsama asja ära, nagu, et meil on kogu nagu plaan, me mõtleme, mida me tahame teha, me peame varuma mingi homse jaoks, üle homse jaoks, aasta pärast ja siis kaabki see praegune hetk tegelikult ära. Et Eesti inimesed jäävad aina haigemaks just selle raha pärast ja selle ületöötamise pärast, nii et lubage endale ka midagi vahepeal. Kas see väike puhkus? Aegis endale kindlasti. Minule ka, jah, väga siin kaardid ei meelda. Ma küsin soovitust ka. Ma ei tõuda uskada. Soovitus tuli puhkus. See on mul käes, ma võtsin praegu vacation. Nii et tasub minna. Inimesed, mina kus juures ka mõtsin sama asja, et ma käisin viimati Dubais, ma käisin siis aasta alguses, eks ju. Ja mulle väga meeldis, 3 nädalat ja võibolla natuke pikaks minu jaoks. Ja nüüd ma mõtsin ka, et ma olen nii palju istunud oma aias, ma olen istunud ainult puid. Ma olen nii palju tööd teinud see aasta, et ma tahaks minna puhkusele. Ja siis kus hakkad vaatama neid puhkuse indi, siis hakkab raast kahju. Ja siis mingi aeg ma hakkasin ka mõtlema just selle peale, ma kirjutasin neile blogis ka selle kohta, et me väga tihti mõtleme selliste asjade peale nagu, et oi, et mul hakkab sest rahast kahju ja siis ma käin poes ja ostan selle eest mingit süüa ja mingi asju, mis mul tegelikult vaja ei lähe ja see hea kogemus jääb tegelikult saamata. Et ma mõtlesin nagu selle peale, et 100 aasta pärast ei ole mind, 100 aasta pärast suure tõenäosusega ei ole mu lapsi siin maailmas enam. Ilmselgelt siis see, keda mina väga harmastasin ja hoidsin, need ka ei ole siin ilmas enam, eks ju? Ja mis ma siis meenutama jään? Seda, et ma siis ei teinud lisatööd või istutanud seda lisa 3 puud või? Jaa, ongi võtta soovitus. Võtta aegis endale puhka, reisi. Puhkus ja paljud inimesed mõtlevad, oi, ma ei saa seda Türki minna, et see on nii kallis või ma ei saa Egiptimaal. Tead, aga puhkus ei pea igakord olema väga kaugel. Minge Stockholmi, minge Soome. Te saate, tähtis on, ma arvangi siin kohal see, et sa saad sellest nagu tuttavast kohast eemale lihtsalt. Et sa ei peagi minema väga kaugele. Eestis on kindlasti ju kohti. No Eestis on kallim kui Türgis nädal aega, kahjuks. Et siin ka väljakutse tegelikult ka spaadele ja muudele asutustele. Tehke oma inimestele see natukene mõistlikuma hinnaga. Mina ka vaatasin, et hindasid suvel, et see väljakäik näiteks mul Lottemaale läheb sama kallis kui Türki minek. Et kui natuke hinda laste ja rohkem inimesi käib, siis tegelikult see tasub ju pikkas perspektiivis rohkem ära. Ja oma inimene tuleks tegelikult ka rohkem. Mis sul siis välismaa kohta näitas? Nii, panin ka välismaa kohta 3 kaarti. Protected from negative forces beyond your contact. Jälle sama. Et isenesest on tööga. Tundub, et ikkagi tervised väga palju seotud, et kas ongi siis ületöötamine, stress tekib sellest,
Tundub, et siis ei ole ainult Eesti inimestel on see probleem, vaid see on üle maailma inimesed on stressis. Kõik sellest sõjast, koronast, et see ei puuduta ainult meid, et maailma kaardetab sama. Nüüd ta majandusliku seisu poole pealt ka, et kui on ikkagi raskemad ajad, sa võid rohkem vaeva nägema selleks, et ära elada. Ja... No, ma nagu saan aru, et mitte lasta nagu nendel negatiivsetel mõtetel võib-olla endas nagu kontrolli saavutada, et noh, see ongi täpselt ka see, et kas sa mõtled, et klaas on pool tühi või on pool täis. Et mida rohkem sa ise negatiivselt mõtled, seda rohkem ka võib-olla seda tervise mõttes see mõjutub esiteks sind ja sa tõmbad seda negatiivsust ka endale ligi ja see kindlasti mõjub ka tervisele nagu halvasti. Ja vaata, see esimene katraib ka vaata sellest kontrollist, et me peame lasma lahti nagu sellest kontrolli himus, sest me oleme aru saanud, et me ei kontrolli tegelikult mitte midagi. Jah, nii on. Pane lisakaalt ka vaatama, et kas on mingi soovitus siia. Ja see ei ole võimalik. Jälle puhkus. Ka lähme kõik puhkusele. Kõik peaksid minema järgmine aasta. Aga vaata, ma panin Mooniga ka alles kaarti. Ja seal oli täpselt sama asi, et inimesed peaksid õppima tõesti puhkama. Tõesti tead. Ütlemagi, et täna ma ei tee mitte midagi. Täna ma jätan kohusuid tegemata ja täna ma lihtsalt olen. Ma ei räägi seda, et see on tõelistud ülemus. Sa ütled, kui täna ma tööle ei tule, täna ma puhkan, eks ju. Aga just see aeg, kui sul on näiteks puhkus, et siis sa ei hakka mingit muude tööd asjadega tegelema, vaid sa tõesti puhkad. Ja kui sa oled õhtul kodus, siis sa ei lähe kohe selle juurde, et oi, et ma nüüd pesen pesud ära, nüüd teen seda, vaid sa võidakas seda aega, et sa lihtsalt oled, sa lihtsalt laste on kasvada. Ja aga tead, kui raske see on tegelikult võtta aega isendale, see on tunne, et sa ei ole nagu kasulik, aga... See on, tead, ma usun, et see mentaliteet on lapsepõlves, sest ma just täna enne, kui ma siit tuli, mis ma jõudsin teha, põrandad ära peesta, pesumasinas, pesupanna käima, siis ma nagu hakkasin omaetega mõtlema, et Issand, et ma teen seda päevast päeva. Ja kui mina seda ei tee, siis on fakt see, et mitte keegi seda ei tee. Ja mõnikord ma tunnen, et ma olen nagu selles nõja ringis, et see ongi elu. See pääsegi sellest. Jah, aga vaata, kui olekski see võimalus võtta aegis endale, siis tegelikult sa võib-olla näed ka, mida teist on võimalik sul teha. Tegelikult see on, ma arvan ka, et see on prioriteetide küsimus, et lihtsalt me saame aru, et võib-olla sul ei peagi olema see kodu nagu prillikivi puhas, Võib-olla sul ei peagi see pesukorvast kogu tühi olema ja kui see mõnikord tekib hunnikud, riided, siis see ei ole ka halb asi, vaid see näitab lihtsalt seda, et sa elad. Ja tead, kui sul on ikkagi emotsionaalselt tase parem, siis sa esiteks juhad rohkem ja sul on ka teistele midagi anda, et kui sa ise ennast nagu päris tühjaks tõmbad, noh, sinu, et töötad ennast üle, siis sul ei ole enam lastele midagi anda, elukaaslasele midagi anda, et ja seda öeldakse sul ennast. Ja lennukis öeldakse sama, pane enne maski endale ja siis paned teistele, sest kui sa paned endale, siis läbi selle saad sa aidata ka teisi. Et siin ma ütlengi, et kogu rahval ongi see sõnum, et hoolige ise enda tervisest, hoolige ise enda vaimsest tervisest, samamoodi lapsed võtta koolidega, õpi, tuubi, ja siis vaesed hinged. Võtka aega endale. Et kui jääb midagi tegemata ja kui lapsel jääb midagi tegemata, ärge olge nii kinni selles, no ei ole hullu. Et me muidu õpetame oma lapsi samamoodi, et kogu mulje nagu sa võtta enne mütlesid, et lihtsalt see mulje nagu midagi ei tee, on ju. Aga mõnikord võibki lihtsalt olla. Mina ei oska näiteks sama olla. Mul jääb sama mulje, et midagi nagu, et lihtsalt mulle sama olemi, siis me ei teegi midagi. See on ka oskus. See on oskus. Aga teil oli ka suur küsimus sõja kohta. Mina vaatan aasta lõppu. See on nii ammendav teema muidugi, sest ta on nii palju venin. Mina ütlesin seda paar aastat juba tagasi. Eemine aasta vist ütlesingi, jah, sest ma poissin eemine aasta. Et see kestab paar aastat, 2-3 aastat kindlasti, mina nägin seda. Ja tundub, et nii ta läinud ongi. Ma vaatan energiaid aasta lõpuni seal Ukrainas, sest noh, ilmselgelt see sõda on meid mõjutanud. Asjad on kallimaks läinud ja inimesed on rohkemad hirmul. Eks nüüd on seda rahunemist ka tulnud, eks ju, aga... See võib ka näilin olla veel. Jah. Siis sellest inimene ei pane lihtsalt rõhku sinna rohkem enam nendel uudistele. Oho. Midagi kukkus. Vaatame kohe, mis meil siin kukkus siis. Jälle see sama. Ma arvan, see oli sõnum mulle pigem, et... Et ära teed nüüd praegu. Puhka, mine puhkusele. Aga ma arvan, et ma saingi siis tema vastuse ja ma lähen ise ka puhkusele. Aga vaatame siis seda... Ma ei üldse harjunud segama need ümmargusi kaartes, see on nii harjumatu minu jaoks. Aga vaatame.
See on siis Ukraina pool ja see on Venemaa pool, vaatame. Ukraina pool. Et see ütlebki, et Ukraina peab oma nagu rohkem ennast kätte võtma, see ütleb nagu jalanu kaart, nagu, et nad peavad nagu, kui nad tahab midagi nagu rohkemat saavutada, siis nad peavad nagu veel rohkem ennast kokku võtma, et võibolla seal on ka mingisugune, kindlasti sõduritele ja meestele on tult ka juba see, et enam ei jõua. See on igav kestnud tulemust, ei ole küll 2 sammu edasi, 3 sammu tagasi. Ja siin teine kaart räägib, et sa ei saagi kontrollida mitte midagi, siin tõik, et see negatiivse energiat ei saa kontrollida. Tunne ongi, et võivad mõnikord juba tunduda, et mitte midagi olegi enam nende kontrolli all. No see ongi vist, ma arvan ka, et see mingi ülevalpoolne mäng üldse, kuidas see siis peaks kõik tegelikult käima. Jälle siis see tunne ka, et mehed hakkavad väsima. Siin on jälle see puhkuse kaart, et sa mõtle, kuidas see on 1,5 aastat mõjunud neile vaimselt. Olla ilma pereta, olla ilma naiseta, olla ilma lasteta, et see tundub, et see on hakkanud nagu sõduritel ikkagi mõjuma ja seal on hakkanud natuke nagu ära vajuma see asi. Aga ma vaatan nagu Venemaa poolt aasta lõpuni, siis seal ka mul tundub, et no seal mingi väikesed võidud tulevad jälle. No mul ongi tunne, et siin ei ole lahendust, siin ei ole lahendust. Üks teeb 2 sammu edasi, teine teeb 2 sammu tagasi, et siin aasta lõpuni kindlasti mitte mingit lahendust ei ole. Kuigi ma tean, et Putin seal rääkis, et tema vist tahab veel tugevamalt sinna peale minna, sama räägib, et siin ei ole mingit lahendust tulemas, nii et... Aga vaata järgmist aastat, paneme kelleks 4 kuud. Mm-hmm. Et me saame nagu selle aasta nagu kokku võtta, mis energiat on, kas me peame millegi arvestama, et kas meil tuleb mingit ohtu või meil ei tule mingit ohtu. Mina näen kohe mingi 2025, oota ei ole, 2026, sest kui seda hakkas, siis ma nägin unes, et 4 aastat ja siis võib mingi esimene oht meile tulla, aga ma ei saanud aru kust poole pealt. Aga 1,5 aastat on alles möödas. Ja pane äkki siis... Panen millikaarti, kui üks tähistab näiteks... Okei, okay. 3, 3, pane siis 3, jah, panegi 4 kaarti, siis on nüüd 3, 3, 3, 3, jah. Mm-hmm. Esimene on siis jaanuar, veebruar, märts. Mm-hmm. Noh, siin, jah, kohe vaatame. Mm-hmm. Et praegu mingit suuri muutuse ma ei näe. Aasta lõpp. Aha, veebruar. Siin jälle mingi ja järgmine aasta, aga paneme veebruari siis lisakaardi siia, sa pane ka teisele poole. Mingi suur teadaanne peaks tulema, kas siis järgmise aasta lõpus või siis, ma ütlekski, et see peaks olema siis kas detsember kuni veebruar, järgmise aasta lõpp, üle järgmise aasta algus, siis peaks mingi suurem teadaanne tulema siis selle sõjakohta. Ja siin on vaata, et keegi töötab sinu vastu. Mm-hmm. Aga vaatame kummalt poolt. Küsime, kas see on Ukraina poolt. Great happiness. Siis tuleb see Ukraina poolt mingi teadmise. Mm-hmm. That will help you. Mm-hmm. Mul on tunne, et ikkagi Venemaa ei saavuta seda, mis ta on soovinud. Et nad kindlasti mitte kaartid järgi ei saa seda, mis nad on soovinud. Ja ma ütlengi, et kui ma vaatan see esimest kuud vaata, et siin väga hoolikad mingi uued läbimõtsed, uued stiilid, aga see ei too mitte mingit tulemus ei tule. Ja siis midagi uut tuleb siis ju kuskil aprillist kuni main hakkab mingit uut taktikat proovima. Aga ma panen lisakaardi vaatama. Aha, siis mina pean Ukraina poolt vaata, sina pead Vene poolt, siis kõik arvad, ma olen Vene poolt, ma panen Ukrainat siis, kui te nii arvate, eks ju. Et Ukraina saab omale mingisuguse uue sõbra, koera kaart tuleb, ehk siis mingi uue väga võimsa riigi ja see peaks tulema kuskil aprill-mai, peaks tulema siis neil mingisugune uus sõber, uus toetaja, väga suur. Ja Venemaal samal midagi lahkumas. Midagi... Aga vaata, Tšeer, ehk siis Putin äkki või? Sa vaata. Jah, siin ütlebki vaata, someone is leaving your life, chair empty. Ehk siis sealt poole pealt mul on tunne, et Putin võib troonilt, keegi võimas, kes saab midagi otsustab, noh, see peabki olema Putin, ma arvan ikkagi, võib trooni pealt lahkuda või siis midagi taga juhtub. See peaks olema, kes järgmise aasta, ütleme, et esimene pool. Jah. Oho, nii, vaatame siis seda sügispoolt, sügist. Pane saa ka siia.
äkki õiglus tuleb siin ikkagi. Mm-hmm. Noh, et seda jälle midagi võidab see Venema pool on ja siis ütleme, et siin jälle, noh, siin täpselt käib üles alla neil see, et noh. Aga lõppu tegelikult nagu otseselt ju noh, ei ole siin veel. Ja siin ütleb ka veel, et aasta lõpus peaks, siis kui see suur mingisugune teadane tuleb, siis tuleb ka mingisugune väga suur, siin ta pealukaat mingi väga suur saladus Ukraina poolt tuleb välja, mis on seotud siis kas see võib olla surnutega või siis nende ohvritega, mida on tegelikult varjatud hästi kiivalt, mis on tegelikult Ukraina poole peale kahjulik. Siin ütlebki, et see on midagi tuleb välja, mis on saladus, mis võib sulle kahju teha. Ja sellega ongi seoses mingisugune suur siis mingi... Ja vaata, Venem poole pealt tuli minul nii-öelda mingi uus algus. Kas nad vaatavad või lähenevad asjale teistmoodi, aga siin on näha, et neil on mingid ideed, mis võib-olla toetavad nende uut lähenemist. Aga paneme ka lõpukski seda, et küsimegi otsese küsimuse, kumb siis võidab? Mina pean Ukrainat ja vaatame, kumb peale jääb. Ma ei ole kunagi nende kaartidega pande, aga see on ka katseeksitusmeetod. Ja mina olen Ukraina, sina olen Venema. No, ja vaatame. Ma proovin keskenduda neist. Ma ei ole üldse harjutanud ümmarutuste kaartidega, väga huvitavad on nad muidugi. Nii, mina vaatan siis Ukrainat. Oled sa valmis? No nii. Ma tahan pakki pooleks miski pärast teha. Sa vaata, minu kaart oli vaal. Suured mured, mitte millegi üle. Ja sinul tuli, issa, mis siis tähendab haystack? Haystack. Heinakuhi. Karma, see on Venema poole peal. You will reap what you have sown. Ehk siis sa saad seda, mida sa oled siis teinud ju. Et Venema saab siis karma. Ja mida külvad, seda lõikad. Oota, aga paneme siis, ma ei saa nagu väga täpselt aru, paneme siis veel ühe kaardi. Rooster. No, tiiger on nagu võit ju. Ei tule siit vastust. Näed, seda ütleb meil siin see praegult käima minev alarm ka. See mõnikord töötab ise, kuidas tahab. Ehk siis siin tuleb mul kukekaart, mis ütleb, et väga ülbe, väga egoline inimene tuleb siis Ukraina poole, ei tule Ukraina poole peale, aga tuleb nagu Ukraina vastu, kes ei oleks pidanud sinna üldse nagu sekkuma. See teeb kõik asjad nagu veel halvemaks. Ja Vene poole pealt on näha, et nad hakkavad riskima rohkem. Ja võtavad mingid võimalusi, eksid. Ärge oodake mingid lahendust järgmine aasta. See tuleb mingi suured uudised inimeste nagu mõtlemine võib siis nagu muutuda, aga Ukraina kohavad miski pärast. Aga noh, ma ütleksid, et mustad tunduvad, et pärast on üldse mõlemad. Nii et ka järgmine aasta on veel olukord minu jaoks, kui ma siit olen veel täiesti lahendamata. Muutusteta, jah. Sellised olid siis YouTube'i ennustused tänaseks ja kohtume siis juba järgmine nädal.